Kami amsayo hamgrati panchayat haban nogo panchayat secretary bai tipra mothani adong ro kok sa tongmani jorawo video khai tonguyo khoroksa kubun dafani borok bono tipra mothani borok sinimung singka bono sinimung singmani yagulo bo bini sinimung bo sana soya koktoma thumnai hnai simi khubai sapano I card phunukmaya ni bagai tipra mothani borok puchuchai meya angai bono video khaini muthak rmanase bangla channel logo khlai Komolpur Durai Semorai panchayat tipra mothani adong ro koktoma thumnai rongno chopro honoi koktoma awai angai tongkha a salo koktoma thunai rongno mungsa khaimya khlaima kertitise durai Samurai tipra mothani mungai hamya kok awai engmano kok firoka tipra mothani adongro tipasa thancha engmano obo haikeno chaya khaima kertite chaya khlayo honoi tipra sarongno hamya phunogo honoi saka tipra mothani adongro ang Bicitra Dapurma Komolpur PS Andarni te Durai Samurai Sara disini member gue ini yang garap sini temu sini Durai Samurai Sara Panchayat di Pramothani chairman te ini yang garap temu di Pramothani kita adong okra te di Pramothani temu sini di Pramothani ini tongga kita kerja ang sini orang pesni thai klai ma saklai pandogai ngale kanai 31 tarik 5 मास 2021 mari adina jung di promotion bekas ini approve mangka jakon sin bekas daito tongkana nei tung daito ni onusare samutangan phayo tei panchayat soti thongai tingmalaingen phayo panchayat office asomayo tini panchayat secretary posti tungya tini DRS tongo ai ebong tung adakawo tini finally hi khanamani bisingtei prosesan go tunul kai khaja kubuni bosongwa kubuni aja ke di songwa japur wala itu no awan dobai bobro khaja tongo otobawo ai tei semuanya tung hafka bisinggo panchayat office ni andro bisinggo hawinai loksingo tonga rotona tobi tongo DRS no piye ebong extension officer video office ni bobo office habai ta kita ngi tikon khajana adorawo borok tung loksin habai alotona tobi tongo jarawo prosesan ini mau bikin tongo Komolpur PS ni SI staging lo tongo PSR bahin lo borok to khataran tongo amno kali go tini tiba ngingoi ko ituna khataran tongo no adorawo tung bikin lo alotona tori tongo ni jarawo no kaisa sini anu dewan dibo tuni borok ngoi kuno polisi proman khara borok khai kesa mobile by video khayo bono kena jong kono media hit ya kun sangbadi hit ni kun polisi in kan bo iklai ja kurino nubya ekore phatara tongai kini Tipra Mothani abong songo bono nukmani ulo bono saga nung sabong kha nung bo jagani no ma ke kini poromoso sara no ma ke video ta khlai boy bar suman boro bini sinmung jong nubya ba phatara tongai Tipra Mothani adong thong bono naikha bono poisa bar poisa ini video tadi mengenai video kainan dia bar poiman di sini no ba poiman ko no ya ko no tanoi bini mobile ni lo lihat kai ro man pero no bo bini ulo bo mak dia hangkai tung tin Tipra Mothani kainan dia hangkai bo kisire hangka abun bagano tung West Bengal lo bini kesa saklai mong likha namun Devojit Gwara ingoi sangbatik no ulo tung semaka tusnika bo de tino tini Tipra Mothani Durai Samurai Sara Panchayat bo video khanya phaigone bono tortal khlaja bono CCTV pro khlaja bini camera sekka tei bote bosao bolong borok khela naklaja bono bo ada kawo kubuloi godalai bono borong khatin tlangai bo hai tortal khlaja bumung sopre mung abo hai rok sopre mani rok bo belaki no sidra khei nai sargoi rijak akong no tung belaki no selengka tung hamdaja tung naslio tan bagi himale tungoro kaisa panchayat ni samung raida tung hamari samung no tung yapri setani bo kebang mani sekalai abo belaki no bana tung sini seleng mung abo tin Tipra Mothani ngai tin Durai Samurai Panchayat ngai bini sini mung rian bagai sesuai tung bana roti sanan dia amar ko ja bo pujono sini
Ibra dong ni takuk dong ni thani bini sini menggulai bapunu ka hangkai aba promoso অনুমতি না ka hangkai obviously no bono tung video khari re hol nani tung baddo tono tung kono objection kri bokase media dir কর্তব্য bo palon khina phayo abta thik কিন্তু bo je mitha por sai khai mane abong belakhe saya kalakha bo je kok sanamoi sapokmani abo belakhe saya di promotion bagai belakhe bo hamya khaina ni lama se thangman kalayo abon bagai belakhe no kok saya tai abon ulo bo oro to tung di promotion ko dagi ja koi ja goi si boro ni kifri thango abon kifri thango ko sura pia sa thangile bokasa dari no khlaine kok sikra ro sanamoi sajoi bo abate saro deudi gora je সাংবাদিক হিসাবে বাবা মাহে সামুং তামনি বিরো বেলাখে saya जों বেলাখে সেলেঙ্গু যেতে বাবা ভবিষ্যতে আমাকে কোনো জায়গাও বাহাই সাংবাদিক হিসাবে বাবা মাহে ভিডিও র খাইনান তা থাকতো আং তেই লুকুরনো মাসাও আবাই সিনিয়া লুকিয়া বরফ গেসা বরফ ফানগই যে কোনো জায়গাও ভিডিও খাইনা থাকা হাঙ্কাই বা সাংবাদিক হিসাবে বাবা পরিচয় না থাকি হাঙ্কাই বা বেনি সিমুংলাই বিন থাকি করে হাঙ্কাই আবাই বরফনো जों ভিডিও খাইনানি দিনানিবো কগিয়া Anuge ting operation na makayo dewa de gorano debo mitha proposal thaimani bino case no dak no sena ang khabai khubai na makoy